Azul ihi fell-awen, azul akk d aḥmayan. Donc, azul d aḥmayan, azul fell-awen. A wid akk i ɣ-d-yettabaɛen, a wid i ɣ-yesmeḥsisen. Wakka ad nkemmel akka ciṭuḥ n uqsiḍ-agi, uqsiḍ-agi n wiki, sufella mzewweq, daxel amɛewweq. Ǧeɛlen ad nettu ayen yeḍran yid-neɣ, ayen i sɛeddan fell-aneɣ, ad nettu arkaḍ i nettwarkeḍ, acḥal i ɣ-rekḍen, acḥal i ɣ-ḥeqren. Ǧeɛlen d ayen ad nettu. Lameɛna llan kra n Iqbayliyen, bien sûr, deg-sen inselmen-nni, deg-sen les algérianistes, yeɛni twehhimeɣ deg-sen. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ amek i teḍra yid-sen wigi. Leqbayel-agi mazal qqaren taḥya Bumedyen. Taḥya Ǧazairuna. I k-irekḍen, i k-yessamasen, i k-iḍellun iẓẓan. Ida yiwen iwwi-d tiyuzaḍ ar ssuq. Iwwi-d tiyuzaḍ ar ssuq. Mbeɛd ɛeddan waḥed 10 medden akken imsefhamen. Nna-yas win iwwḍen ar ɣur-s, ad s-yini acḥal iwtal-nni. Nna-yas alamma nesderwec-it. Win yewwḍen, axir, a Ɛumar, axir. Acḥal akka iwtal-agi? Qqareɣ tmesxira fell-i, ay ruḥ beɛdi mɛa ṣṣbeḥ. Ci kan twaliḍ tiyuzaḍ teqqareḍ-d iwtal-nneɣ. Nna-yas ali bla Rebbi muɣ-as, dɣa iruḥ. Ha-t-a yewweḍ-d wayeḍ. Axir a Ɛumar. Ah, icekk-iten yewtal-agi d-tewwiḍ ass-agi. Ay, commencé yesdigradi lmux-is. Awd, ad twaliḍ amek akka iɛedda-d yiwen, yenna-yi-d akka, kečč diɣ akka, acu i ken-yuɣen akka? Neɣ yella wacu i ččiɣ nekkini, neɣ yella wacu i yuɣen nekkini? Yerna wayeḍ akken, wayeḍ, wayeḍ, wayeḍ. Armi d tesɛa. Iɛedda wis tesɛa-nni, yenna-yas acḥal akka iwtal-agi, yenna-yas a weddi leɛnaya-k, tixer-iyi, tmesxirem fell-i dagi. Yenna-yas ur ẓriɣ ara nekkini amek akka, waqila drewceɣ. Dayen, yumen belli d iwtal i d-yewwi, mačči d tiyuzaḍ ar ssuq. Wis 10-nni iruḥ. Axir a Ɛumar, acḥal ay ur d-tbaneḍ ara akkagi, yenna-as dayen, la helkeɣ ciṭuḥ, ar kulli, dɣa yenna-as, atan tewwiḍ tiyuzaḍ ass-agi. Yenna-as xaṭi d iwtal. La, d Leqbayel-agi. Uɣalen armi umnen belli nutni mačči d Iqbayliyen. Uɣalen armi umnen s Ǧazairuna, s idraputen, s Remḍan, s ṭwabel, s iṣurdiyen, s lḥukuma i ten-yettkellixen. Uɣalen umnen belli mačči d Iqbayliyen. Tura nekkini acu awen-iniɣ? Ad nxemmem-awen sṭad. Wten amek ara wen-kksen JSK bac ad teqqarem taḥya Lǧazair, ad wen-d-ttawin, uqmen sṭad n 5 juillet, exprès xedmen akkenni. Qelɛen-as akk lgaz, wwin-t akk. Bac akkenni ad ttruḥun ad leɛben di Tizi Uzzu. Comme quoi, atah, l'équipe nationale di Tizi Uzzu tleɛɛeb, donc la Kabylie, la Kabylie, c'est, elle est algérienne. Bon, maɛlic a sidi, ruḥ, ɛṭi ṣṣaḥa i Butefliqa, netta d terbaɛt-is i ixeṭṭen, yeɛni xeṭṭen-tt bien. Une équipe ad tesseɣli la JSK, une équipe ad bnun sṭad. Ha-t-an a sidi wwḍen lebɣi-nsen. La JSK, iwweḍ-d wergaz, irfed-itt-id, dɣa wwin-t ar lḥebs. Awa, xaṭi, mačči akka, mačči d wagi i ilaqen. Ilaq win ad tt-id-iterwin. Wwin-d akk ikasṛunen-nni-nsen akk, atan wten-tt ar tcekkart. Atan tura lɣaci ttun JSK-nni, lukan ad telɛeb azekka, ur ttruḥun ara. Dayen, ula umi asent. L'équipe nationale algérienne tleɛɛeb di Tizi Wezzu, mazal-ik ad waliɣ JSK-nni ixeṣren kullec. Safi, safi, safi d ṣṣeḥ d iwtal i d-tewwiḍ, mačči d tiyuzaḍ. Akken, tura fehmeɣ. Nekk han demandiɣ-as iḍelli yiwet la vidéo i Sid Ṛṛayis Tebboune الجزائري ليصنع لنا مطار، مطار كبير. Neɛya les brigades a Tebboune. Lestad txedmeḍ-at, i lukan ad d-truḥ tura Fransa ad telɛeb Tizi Wezzu, anda ara d-ters? Ad d-ters di Lezzayer, après ad d-ruḥen alamma i lbus, ssiɛqa yebɛed, 100 kilomètres. Xemmeɣ l'aéroport akked Rebbi. Diruna lmaṭar, hakdak, Lǧazairuna, يجيو من l'Autriche، يجيو باش تلعب معاهم في تيزي وزو، وحنا خلاص نوليو عرب، جزائري وجزائريين. Hadayen, ha-t-an tewwiḍ-tt. D acu? Uqbel ad tessiwḍeḍ ar wanect-agi, xaṭer zik-nni qqaren-as la JK, la PK. Asmi llan Iṛumyen ḥercen, ḥercen xiri. Yiwen ferqen-ten, diviser pour régner. La JK, c'est la Grande Kabylie. La PK, c'est la Petite Kabylie. I ak-d-fkeɣ une autre idée. Une autre idée, ad tekkseḍ akk Kabyle-agi. Semmi-as la JA, lukan la PK. La JA, c'est la Grande Arabie. La PK, c'est la Petite Arabie. Semmi-as akka, même i tilivizyu akka ara d-qqareɣ. Dɣa dayen ad disparaît akk, ddin Rebbi, la Kabylie ad disparaît. Ulac acu ad d-yeqqim. Ha-t-an fkiɣ-ak-d l'idée nekkini, ḥerceɣ. Ḥerceɣ nekkini. Kunwi i d-irebban. Ha-t-an a sidi. Tefkiɣ-awen-d l'idée. Tura, xedmet-tt, tilivizyuwat-nni akk tesɛam akk, Nnahar, Dar Lbayḍa, akk ismawen akk les télévisions i tesɛam, Buḥemrun, akk, widak akk les journalistes-nni-nwen. Ini-asen, ad d-heddren, ad s-qqaren belli haw, akken i s-ɛawdem i JSK, terram-tt électronique. Raḥu la JSK, ucay lillah, tbeddlem-as isem, la Kabylie tewɛer-awen, neɣ amek? Cu la Kabylie msakit, ulac wi d-iqqimen din, ɛac imɣaren. Ur sɛi ara wa défendin fell-as. Wid ay défendin fell-as, atna d akk tterwel medden. Wa yečča-t lebḥer, wa atan di Fransa, wa atan di Marikan. Tura yeshel fell-awen. Puisque atan tɛerrbem-ten arkulli, leǧwameɛ atan llan, iǧadarmiyen llan, les commissariats llan, lɛesker-nwen ulac amkan, ulac lkazirna, ibarajen sya u sya. C'est bon. Lestad tesɛam, tella la Kabylie, tleɛɛeb l'équipe nationale algérienne-nwen. Nniɣ-ak l'aéroport, atan tesserɣem akk la Kabylie, tura han tban-awen-id, banent-d lmisaḥat bac ad testalim l'aéroport. Yeqqim-d tura Grande Kabylie, Petite Kabylie. Utilisez-tt akken i t-utilizin Iṛumyen. La Grande Arabie et la Petite Arabie en Algérie. Lɣaci tettun akk. Deg passeport, xdem-as-id dinna. Zaid, Zayed, neɣ amek akken Zayed-nni s taɛrabt, ya. Né en Petite Arabie, né en Grande Arabie, Algérie. Après, win i wen-d-yennan, c'est l'ex-Kabylie-nni, axaṭer Kabylie, les Kabyles-nni, yenna-ten les Portugais, neɣ les Bretons, neɣ neẓra d acu-ten, neɣ les Romains, neẓra Rebbi yemma-tsen, ansi d-usan. Donc, xedmet-as akkagi, dɣa dayen tefra. Nekni dɣa neqqim, nruḥ ad nsuḥ ar l'Arabie Saoudite ɣef yiman-nneɣ, ad nẓer Muḥemmed, ad nẓer cciṭan, nekk lɛar cciṭan i bɣiɣ ad ẓreɣ. Nekk ma ruḥeɣ ar lḥiǧ ar cciṭan direct. Dɣa ad as-awiɣ d akadu. Sina yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kečč akk i yesxerben le gouvernement algérien. Yerwi-ken akk cciṭan, ṛṛayis Tebboune d Cengriḥa, yefka-awen axeṣṣar. Tettprovokim, ssiɛqa, ɣaynat, texlaqem les problèmes. Ttawem lɣaci ar leḥbus. Mačči d ccwaṭen-nwen wina. Lɛar d ccwaṭen, ikcem-iken dayen. Donc, ihi, attan la solution. Donc, la Kabylie-agi ad tekkes. Yerna yelha yisem-agi, la JA et la PK. Mnin nta? Anam, isem-is akken tura s taɛrabt, Ṣaɣirat Lɛarabiya. I wenta, anaf Kabirat Lɛarabiya. Hu, nekkini luleɣ Kabirat Lɛarabiya, aytmaten. Lɛadini luleɣ. Aḥeqq Rebbi, ɣer d axeṣṣar. Xdem-asen-d akk akka les cartes d'identité. Ad ad tekfuḍ. Awal-iw aneggaru, ad iẓẓan. Drus i txedmem, yerna mazal-aɣ d Iqbayliyen. Wellah, ar xas tekksem-aɣ kullec. Ɣas heddren s taɛrabt, ar laṣel-nsen ma beddlent. La majorité des Kabyles que je connais, ar mazal-iten. Wellah, ma tzemreḍ ad tbeddleḍ idammen s l'essence. Wellah, ma tzemreḍ ad terreḍ aɣyul d izem. Neɣ amcic d aɣerda, neɣ tayaziḍt ad tt-terreḍ d ikerri. Jamais. Akka s lehdur. Am lislam-agi s wass i tettkellixem akka. Ǧahennama, lǧenna, a sidi. Muḥemmed, cciṭan, l'Arabie Saoudite, lḥiǧ, lɛid ṣṣuɣra, lɛid lkubra, u akk d akellax. Brahim Lxalil, fki-as-d Rebbi ikerri, yiwen iruḥ s uɣyul ar Rebbi. Yak wigi, zemreɣ ad ten-sbelɛeɣ wigi. La ma zemreɣ. Allez, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Acu ara wen-d-iniɣ, ay atmaten? D aya kan i nezmer. Mais yiwwas kan ad d-tban tafat. Ur teɛṭil ara. Wellah ma tɛeṭṭel. Wellah kra n win ixedmen kra ad t-yaf. Wellah ar kra n win ixedmen kra ad t-yaf. S taɛrabt i wen-ttgallaɣ, wellah. Ad wen-t-id-iniɣ s teqbaylit. S Rebbi, s Yillu ɛzizen. Ar txellṣem kra, xellṣen afuḥan. Kra n win yekksen afus-is, iswesɛen s ufus-is, ad iwet tamurt taqbaylit, neɣ yekksen afus-is, ur tt-iḥudd ara. Ur d-iẓẓel ara afus-is ad tt-iḥudd. Ar d-yawi ddeɛwessu tameqqraḥant. Yerna nettwali-ten, xellṣen akk. Ad ken-id-smektiɣ akk yiwen yiwen ma tebɣam. Ẓriɣ kenwi s Leqbayel tettettum. Allez, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ruḥ ad uɣaleɣ ɣer lxedma. Allez, bye bye.